סוף פון די סעיף, קענסט page כ"ד אין this one, לעצטע עמוד, אבל אם הקדירה איז חם, יא? אה? okay, welcome back, מ'האלט דא סימן רנ ג, סוף סעיף ה'. so נעכטן האבן מיר געהאט געזען א חידוש אז וואס אז א אז א פסיק רישא פון א גוי איז אייביג מותר, דערמיט אז א גוי טוט איין זאך, עס געשעט א צווייטע זאך איז מותר, ס'איז נוגע אסאך זאכן אין שבת, let's say איין זאך וואס איז זייער נוגע, let's say א מענטש האט א refrigerator, forgot to close די light, right, אין שבת, איז א קען ער זאגן אויף א גוי אויף ארויסצונעמען עפעס פון זיין פרידזש אדער אויפצומאכן די פרידזש, אויב ער טראכט נישט פון די light, ווייל ער טראכט יעצט אויפצומאכן די פרידזש און נישט אויפצומאכן די light, ממילא איז זיין מותר, it's נוגע עס happens sometimes to people, מ'מעג דאס זאגן. איז דא גראדע רבי שלום זלמן האלט אז ס'איז אסור, אבער האלט א גרויסע חידוש, ער האלט אז ווען מ'זאגט אים מאך אויף די טיר, האלט ער אזוי ווי ער טראכט שוין פון די light also, קיצור קען זיין מ'קען זיך דינגען איך מיין אבער די מנהג העולם איז אז מ'פארלאזט זיך יא אויף אפילו ביי א refrigerator אז מ'קען זאגן פאר די גוי אויפצומאכן די refrigerator if you forgot to close it. מ'טאר נישט מ'טאר נישט צומאכן די light? וואס שפעטער ווען עס דארט? ניין אבער זאגסט אים זאגסט אים שוין צו טון די זאך. ווען איך זאג מאך אויף די פרידזש, ער מאכט אויף די פרידזש טראכט שוין נאך א זאך וואס גייט געשען. פראבלעם איז ער גייט זיך נישט דא זיין, ער גייט דאך נישט זיין דא באלד. so ווי אזוי וועסטו נאכאמאל אויפמאכן די refrigerator? קענסט צו מאכסט צו די light. מאכט ער צו די refrigerator פארטיג ביסטו done. וואס איך וואס איך האב שוין געהאט מער ווי איינמאל אזא מעשה, וואס איך האב געטון איז, איינמאל איז שוין געווען אפן, ס'הייסט כ'האב געכאפט let's say נאך מ'האט עס אויפגעמאכט, right? מ'כאפט hey די light איז right. אדער איין מענטש האט איינמאל האט געזאגט כ'האב אראפגעשלעפט די tape, איך האב tape אויף עס, whatever. so וואס איך האב געטון איז איך לייג, מ'קען, מ'פארמאכט עס כמעט all the way, פשוט לייגסט אריין א האנטוך, האלט עס סיי קאלט, נישט as good, and it works מיט די מהרא, but לייגסט א האנטוך זאל זיך נישט 100% פארמאכן, כמעט, it worked ביי מיר, איך ווייס נישט, עס האט זיך נישט פארמאכט און עס האט זיך אויך נישט. time to buy new refrigerator. GE ס'האט א שבת mode וואס גייט automatic. וואס automatic? וואס איז? דו קויפסט די די הוטנערס ארטנערס ארטנערס מאשין. עס ארבעט automatic יעדע שבת. automatic ביים זמן גייט עס אריין שבת mode, מוצאי שבת גייט עס ארויס פון שבת mode, שבת יום טוב. okay. 50 יאר. time to buy new. okay waiting for sponsors. למעשה אזוי די מעשה וואס שטייט דא so next. אזוי די אבל אם הקדירה עדיין חמה אויב ס'איז הייס די טאפ, מותר להעמידן אצל תנור בית החורף, מעג מען עס לייגן לעבן די תנור בית החורף. מאחר שנתבאר דתנורים שלנו יש להם דין כירה, אזוי מ'האט מסביר געווען, אונזער תנור האט אייביג א דין כירה, סמיכה בכירה שאינה גרופה וקטומה, סומך זיין next א טאפ וואס איז נישט גרופה וקטומה, איז כדין גרופה וקטומה לענין כירה. קען זיין א radiator. steam radiator קען מען אויך אזוי מיט דעם עסן. א radiator, א radiator, ס'הייסט נישט קיין נארמאלע פלאץ אז א מענטש מבשל but that's for sure, right. Right. איך דאכט זיך כ'האב געזען אמאל אז ס'איז דא א מחלוקת, דאכט זיך איך מיין אויב איך האב געזען גוט, איך פרוביר זיך צו דערמאנען, איך מיין אז ס'איז געשטאנען אז רבי אלישיב האט געהאלטן אז מ'טאר נישט. כ'מיין ס'איז זייער א גרויסע חידוש, כ'מיין אבער דו ביסט גערעכט אז ס'איז דומה צו די וואס שטייט דא. נישט קיין נארמאלע פלאץ ווי מענטשן קאכן, דו לייגסט עס ווערט אביסל ווארעם. I think so, כ'דארף עס איבערטראכטן אבער כ'מיין אזוי. יש לה דין כירה שוין, האט זי א דין אזוי ווי סמיכה ביי א פלאץ וואס איז נישט קיין גרופה וקטומה לענין נתינה עליה, און ס'האט טמא א דין אזוי ווי סמיכה, כבר נתבאר שנהגו להקל, מ'זאגט אזוי, מ'האט זיך געפירט מיקל צו זיין בחזרה בשבת, יעצט בעצם די חזרה בשבת, יעצט מ'קען אז רעדט בעצם צוויי אנדערע זאכן, ער מישט ער לייגט צאם דא צוויי זאכן, מ'האט געזאגט געזען אז ס'דא א שיטה וואס האלט אז אין שבת אויב איך לייג צוריק אינמיטן שבת, איך נעם אראפ אין שבת איך לייג צוריק אין שבת, איז דא א שיטה אריין וואס האלט אז מ'קען מתיר זיין בחזרה אפילו אין שבת אפילו מ'האט עס געלייגט אויף די ערד, די עיקר זאל זיין גרוף וקטום. זאגט ער והוא הדין לסמוך לתנור שאינו גרוף וקטום, גלייכט ער צו אזוי ווי דארט מעג מען אין שבת ווען מען נעמט עס אראפ צו מאכן חזרה מעג מען אויכעט לסמוך לתנור שאינו גרוף וקטום, הואיל והקדירה עדיין חמה ובישל כל צורכו וכן מעג פשוט להתיר, דאס הייסט ס'איז דומה צו דעם, לאמיר זען משנה ווי אזוי משנה וואס איז פשט, וואס איז די דמיון איינס צום צווייטן. מותר להעמיד סעיף קטן קא עדיין חמה, זאגט ער אויב ס'איז נאך הייס די טאפ מעגסטו עס לייגן, ס'הייסט נישטא קיין פראבלעם פון בישול, דעמאלטס מעגסטו עס לייגן לעבן א תנור בית החורף, יא, היינו אפילו אינה יד סולדת בו, מותר להעמידן, אפילו ישראל, אפילו לאחר שהסיק, ס'איז שוין הייס, אצל התנור בית החורף, אפילו אבל עליו, טאר מען נישט, וכל שכן בתוכו, נאר לסמוך לעבן דעם, אבער אויף דעם טאר מען נישט. דכיון שאינו גרוף וקטום, טאר עס נישט לייגן אויף די פייער, אפילו קודם שהיסק אסור ליתן עליה משום חשש שמא יחתה, אחר כך בגחלים להרבות חימו, שהקדירה שלמעלה יהיה נתכה ס'וועט ווערן הייס. והעולם נוהגין היתר ליתן עליה קדירת חמה קודם ההיסק, די עולם פירט זיך נישט אזוי, די עולם לייגט עס דארט פאר היסק די תנור בית החורב, מען לייגט עס יא on top. ויש לממש יסמכו כמו שכתוב לאות פ א, וואס מיינט לאות פ א? דארט שטייט אז אויב ס'איז דא א דף אינצווישן איז דא כאילו אזוי ווי א גרוף וקטום מעג מען, אבער דארט אליין ברענגט ער אז די מהריל האלט אז אויב ס'איז קבוע דארט ס'איז אייביג דארט איז עס נישט קיין עכטע סימן, איז נישט קיין עכטע היכר, ווייל ס'איז אייביג דארט, ס'דארף זיין special פאר שבת, מיט דעם דינגט זיך די מהריל. אבער זאגט ער וויבאלד ס'איז דא וואס האבן יא אזוי געהאלטן, קענסט נישט מוחה זיין איינער וואס טוט אזוי, ווייל ער האט זיך וועם צו פארלאזן. כמו שכתב למעלה ווען, אבער דווקא ער לייגט עס דארט פאר היסק פאר מ'האט אנגעצינדן די פייער. עיין שם, אבל אחר שהיסק לא ינהג כן, רק שצריך ליתן איזה דף או עץ תחת הקדירה להיכרא כנל בשם מהריל. כדין גריפה רוצה לומר וכי היכא דהתם מותר להחזיר אפילו בשבת הכא נמי מותר לסמוך בקירוב בתנורים שלנו כמו שאינו גרוף. אזוי ווי דארט איז מותר צוריק צו לייגן אין שבת איז דא אויך וועט מען מעגן סומך זיין ביי אונזער מיני תנורים אפילו עס איז נישט גרוף וכבר נתבאר הוא ענין בפני עצמו. וואס איז דער צוגעהעריג כבר נתבאר? דעם דין אז חזרה מעג מען, הוא ענין בפני עצמו רוצה לומר כי היכי דלענין חזרה על גבי גרופה וקטומה, נתבאר לעיל, דמותר אפילו להניח על גבי קרקע מקודם, אזוי האלט שיטת הרן אז אויב דו נעמסט אראפ אינמיטן שבת איז נישט דא קיין ענין חזרה וועגן צוריק לייגן, עס דארף נאר זיין גרופה וקטומה, אבער אפילו לייגן אויף די ערד איז נישט נישט געווען עודה בידו איז מותר, הוא דלענין לחזור, די זעלבע זאך איז זיין דא ביי לחזור ולסמוך אצל תנור, דאס הייסט מען האט עס אראפגענומען פון די פון א פון א כירה פון א פלאץ וואס איז געווען אויף שבת, יעצט בין איך סומך, איז נישט אנדערש ווי סתם א סומך. אצל תנור שאינו גרוף הנזכר לעיל אפילו העמידו מקודם על גבי קרקע גם כן מותר, אבער מען דארף געדענקען אבער דארט בלייבט ער אז די דין איז אז מען דארף מען זאל לכתחילה מחמיר זיין, איז לכאורה דא אויך דארף מען מחמיר זיין. שוין let's start a new סוגיא, און let's try to make די סעיף א'. יא? וואס איז דאן די נייע סוגיא? די נייע סוגיא, איך מיין ס'איז גרינגער אויסשמועסן די מער ווייניגער די סעיף אויסווענדיג, and then it's easier to understand די סעיף, ווייל ער פארט אסאך ארום און מען ווערט צומישט אין די סעיף, אזוי דאכט זיך. איז בעצם נישט אזוי, נישט אזא שווערע סעיף, פשוט אז מען לערנט אינעווענדיג ווערט עס שווערער. וואס שטייט דא אין די סעיף? די סעיף שטייט אזוי, ער גייט, ביז יעצט האט מען גערעדט פון שהייה, מ'האט געמאכט, א מענטש האט געמאכט שהייה, א מענטש האט ארויפגעלייגט, געקאכט א טשולנט ערב שבת, ער לייגט עס ארויף די פייער און ער לאזט עס פארן, אדער מ'האט גערעדט נאכדעם פון חזרה, א מענטש איז געווען אין שבת, נעמט עס אראפ, די דינים פון צוריק ארויפלייגן. יעצט גייט ער רעדן נישט פון בישול, ס'איז נישט א זאך אין א טאפ וואס ער לייגט עס ארויף אדער נעמט עס צוריק אראפ, דא גייט מען רעדן פון א זאך וואס איז נישט אין א טאפ, ס'איז צלי, he grill, he wants to grill ערב שבת, אדער ער וויל זאל זיך ווייטער גרילן אין שבת, ס'הייסט נאר כנגד האש אליין, די שאלה וואס איז די דין מיט דעם, און ער גייט זאגן ס'האט א אנדערע, ס'האט אנדערע דינים אינגאנצן. וואס איז די אנדערע דין? איז אזוי, די מחבר וועט האלטן אזוי, אז אויב ס'איז א בשר שור או עז, עז, דאס איז שטערקערע א גרעבערע meat, וואס די פלייש איז ווערט נישט אזוי שנעל פארברענט, איז די דין איז אזוי, די דין איז אז מ'טאר עס נישט לייגן סמוך צו שבת אפילו ס'איז רוי, ס'איז אפילו מ'האט געהאט געזען אז א רויע זאך מעג מען לייגן ערב שבת, ווייל ס'וועט נישט זיין גרייט אויף ביינאכט, מעג מען עס לייגן א מינוט פאר שבת, מעגסטו לייגן א רויע זאך אויף די פייער אן קיין גרופה וקטומה ווייל ס'וועט anyways נישט זיין גרייט אפילו עס מאכן חיתוך, אבער דא ווייל דו grilling something און ווען you grill you have the fire is open ממילא גייסט עס גייט זיך עס שנעלער אפקאכן אויב דו מאכסט חיתוך איז ווען דו ווען דו גרילסט איז דא א איסור אפילו אויב ס'איז אינגאנצן רוי, קענסט נישט ארויפלייגן אויף די grill גלייך פאר שבת א רוי chicken, א רוי פלייש, פארוואס? ווייל כ'האב מורא ס'וועט זיך אפקאכן, כ'האב מורא עס מחתה זיין כדי זיך אפקאכן, וויבאלד די פייער איז אפן עט זיך עס יא זיין גרייט ביינאכט, יא ס'הייסט פשוט דו גאוסט אונטער די סברה, די סברה איז אז ס'וועט anyways נישט זיין גרייט, דא טענה'ט ס'וועט יא זיין גרייט, אבער יעצט האלט די מחבר אז אויב ס'זאל זיין א געוויסע פלייש וואס איז א ווייעכערע פלייש וואס דארט אויב מ'איז מחתה ווערט עס פארברענט ווי למשל א עוף אדער גדי ס'הייסט chicken אדער ווי די גדי איז אויך א ווייעכערע מער פלייש דעמאלטס איז מותר פארוואס ווייל אויב דארט וועסטו מחתה זיין עט ווערן פארברענט די שטיקל גדי און עס איז א צווייטע זאך האב איך נישט קיין חשש עס וועט נישט ארומשפילן מיט די קוילן ווייל דעמאלטס וועט ווערן פארברענט. דאס איז איין זאך פון די, איין דין פון די מחבר, און נאכדעם קומט די מחבר מיט נאך א דין. ס'איז דא א דין וואס די גמרא גייט רעדן פון טח בטיט. ס'דא א דין פון טח בטיט, איז די מחבר האלט אז די היתר פון טח בטיט, וואס מיינט טח בטיט? סא טח בטיט מיינט מען לייגט אביסל טיט ארום און ארום די טיר. פון די אויוון, און מען לייגט אביסל טיט, איז איז עס מותר. וואס איז די היתר? איז דא צוויי וועגן וויאזוי צו לערנען. די מחבר גייט מיט א מהלך אז די היתר איז אז וויבאלד א מענטש וויל עס אינגאנצן באדעקן, איז פשט אז ער האט מורא אז ס'גייט אריינקומען א לופט inside, וואס דאס העט די לופט מאכט קאליע די chicken, די פלייש צו whatever איז דארט אינעווענדיג, ממילא אויב דאס איז באדעקט און דו ווילסט נישט קיין לופט זאל אריינגיין האב איך נישט קיין חשש עס צו אויפמאכן, ווייל אויב דו עס אויפמאכן וועסטו קאליע מאכן דיין עסן. דאס אזוי לערנט די מחבר. די רמ"א לערנט נישט אזוי, די רמ"א לערנט אז טח בטיט איז א נייע היתר און א גרויסע א גרויסע היתר, א נייע זאך אינגאנצן. אז וואס? ס'דא א היתר פון טח בטיט, מ'האט שוין אמאל אויסגעשמועסט, טח בטיט מיינט אז אויב דו לייגסט א טיט אויף דעם, שמירסט עס ארום מיט אזא טיט, but doesn't mean it's very very strong, מיינט עפעס א טיט, עס מאכט עס שווערער אנצוקומען צו די פייער פון אינעווענדיג, וויבאלד ס'איז שווערער אנצוקומען צו די פייער אינעווענדיג, איז האסטו אזוי ווי א היכר, א זאך צו דיך צו דערמאנען אז ס'איז שבת היינט, because there's another step to get there, ממילא האט מען דיך מתיר געווען צו לייגן זאכן אינעווענדיג, און נישט נאר זאכן, anything, און ס'איז די היתר לויט דעם איז נישט אפילו ביי צלי, הוא הדין א בישול, anything, anything וואס דו האסט אין די אויוון איז מותר. און דאס איז קען זיין נוגע בעצם פון די גאנצע סעיף איז בעצם נאר נוגע די שטיקל רמ"א למעשה because we don't do our stuff כמעט די וועג, עכט איז נוגע איז נאר די טח בטיט צו ס'איז נוגע היינט אדער נישט, און ס'דא אסאך וואס האט האלטן אז אויב מ'לייגט א שלאס, מ'וועט ארויף לייגן א שלאס אויף די knobs אויף געוויסע זאכן, עט עס האבן א דין ווי טח בטיט, און ס'זאל זיין מותר, אזוי איז דא וואס האלטן, למעשה איך ווייס let's say if you take off knobs פון א פון א געז איז דא וואס האלטן אז ס'הייסט טח בטיט דאכט זיך אזוי האלט רב וואזנער. רבי אלישיב מיט רבי שלמה זלמן האט געזאגט אז א מענטש זאל עס נישט נוצן פאר א היתר ווייל ס'איז נישט קלאר אז דאס איז גענוג די זעלבע דרגה ווי יענע טח בטיט, but it's always to remember ס'איז דא א רב וואזנער וואס האלט אז ס'איז מותר, און אויב ס'איז געשען למעשה אדער מ'דארף עס נוצן פאר א צירוף איז דא אסאך וואס האלטן אז דאס הייסט יא. שמעתי אז די סטאר קעי האלט אז די ווען you make שבת mode on the oven it's also gonna be called טח בטיט. כ'ווייס נישט, כ'האב עס נישט געזען, כ'ווייס נישט ווי צו, ווי, whatever, then then I'll check it up, כך שמעתי אז אזוי האלטן זיי, עס איז נוגע פאר זיי הלכה למעשה, אז אויב ס'איז טח בטיט איז מסתמא even better maybe than גרופה קטומה, אדער כל שכן גרופה, כ'ווייס נישט אזוי גרופה קטומה, ווייל קאז יו קענט פלעי אראונד וויט די פייער איז עס גוט. okay, לאמיר זען יעצט אינעווענדיג, יעצט גייען מיר אסאך שנעלער ווייל מען כאפט בערך וואס ער זאגט דא. דיני תבשיל המוכנים מערב שבת כדי לא יגמר בשבת בו תוסיפון, אף על פי שבשר חי מותר להשהותו, וואלט געווען א היתר אז אויב ס'איז רוי קען איך עס ארויפלייגן ווייל ס'וועט עס זיכער נישט מחתה זיין, ס'וועט דאך anyways נישט העלפן. אבל צלי אצל האש אסור להניחו סמוך לחשיכה, צלי if you want grill it כנגד די פייער איז אסור, פארוואס? שממילא יתבשל אסור לחצי, ווייל ס'איז נישט קיין טאפ וואס איז אינצווישן, קען עס שנעל ווערן געקאכט, ממילא וועסטו יא מאכן חיטוי, והני מילי לבשר שרוי אייז, דווקא די צוויי וואס איז הארטערע פלייש, אבער בשר גדי ועוף וואס איז ווייכער שהן מנותחים לאיברים וואס איז געשניטן אויף שטיקלעך, דאס האב איך נאך נישט אויסגעשמועסט טאקע פריער, I'm sorry, עס דארף זיין אויך, די היתר פון גדי איז נישט נאר אז עס איז ווייך, דארף זיין א פאל ווי עס איז ווייך און אויך געשניטן, ווייל אויב עס איז נישט געשניטן, אויב עס איז א גאנצע שטיקל, עס זעט זיך אויס שווערער צו קאכן, עס דארף מער, אפשר האט עס מער פעטנס, whatever איז, ווערט עס נישט פארברענט. דלא חיישינן לחיטוי שמא יחתה בגחלים ויחרק וועט ווערן פארברענט הבשר, שאינו צריך אלא חמימות האש בלבד, ווייל ס'דארף נאר אביסל הייסקייט, ממילא און דו מאכסט צו סאך היי, מאכסט עס צו הייס עס ווערן פארברענט. ואם הוא בתנור וטח בטיט בפיו, אויב ס'איז געווען inside די תנור, עס געמאכט טח בטיט בין גדי ועוף שלימים בין בשר שור ועז מותר דלא חיישינן לחיטוי, פארוואס שאם בא לפתוח התנור ולחתות תכנס הרוח, וועט אריינגיין א ווינט, ויצטנן התנור, ויתקשה הבשר ויעוושהו וועט קאליע מאכן זיין שטיקל פלייש, ממילא אויב ס'איז טח בטיט האלט די מחבר די סברה איז, ממילא עסט נישט אויפמאכן, ממילא מעגסטו אלעס אריינלייגן. הגה, ואין חילוק בזה בין אם הוא חי לגמרי או נתבשל קצת, נישט קיין חילוק וואס דו לייגסט אריין דארט, אפילו א זאך וואס איז אביסל געקאכט, אדער אינגאנצן רוי וועט זיין מותר. זאגט ער, דאס איז אינגאנצן זיי, וכל זמן שחלל הגוף שלם, אף על פי שאין ראשו וכרעיו מיקרי שלם, אפילו עס האט נישט די קאפ מיט די פיס, הייסט נאך אלץ א גאנצע זאך, וואס דאס איז געווארן זאגט געווארן די איסור. אפשר קען מען שוין צוענדיגן די רמ"א. יש מחמירים, די רמ"א האלט אנדערש, און די רמ"א איז אינטערעסאנט ער ליגט די לשון מחמירים, ווייל ער פאנגט אן ער קומט גלייך מיט א ריזיגע היתר, נישט מיר גייט מסביר זיין. יש מחמירים וסוברים, בתנור טח בטיט, הכל שרי, אויב ס'איז טח בטיט, איז אלעס איז מותר, פארוואס? אזוי ווי מ'האט געזאגט, וויבאלד ס'איז טח בטיט, וועט ער געדענקן און ער וועט נישט, און די חידוש איז נישט נאר צלי, אפילו בישול, אפילו ווען ס'איז אין א טאפ. ועל גבי האש שהיא מגולה, הכל אסור, אויב ס'איז אויף א פייער וואס איז מגולה, איז אסור, בתנור שפיו מכוסה, אלא שאינו מתוח בטיט, אז יש לחלק בין גדי ועוף, ווען איך האב א. כ'קען נישט? יא. לשאר בשר כדרך שנתבאר, והכי נהוג כסברא זו. יא. זאגט די הייליגע משנה ברורה לאמיר זען. אף על פי עיין ביאור הלכה שביין לסוגיות הגמרא בקיצור דברי המחבר והרב באלו שתי הסעיפים מותר להשעותו, איז געשטאנען דא ביי בשר חי אויף בישול אין א טאפ מעג מען אויב ס'איז חי, היינו שמותר ליתן לכתחילה להשעות על גבי כירה ותנא אפילו אינו גדי וקטימה, כיוון שהוא חי, איז מסיח דעתו עד למחר, טראכט ער גייט עס נישט טאטשן ביז מארגן עס וועט מיך נישט העלפן, ובכל הלילה יכול להתבשל בלא חיטוי, און א גאנצע נאכט קען איך עס קען זיך קאכן אפילו אן קיין חיטוי. אבל צלי אם צולה את הצלי בתנור, אפילו אם צולה את הצלי בתנור, והתנור מכוסה, אף שאינו מתוח בטיט, איז חיישינן, אף שאינו מתוח בטיט, איז חיישינן שיגלה הכיסוי ויחתה שם לגחלים. שאצל האש, לאפוקי צלי קדרה, צלי קדרה מיינט אז איך קאך עס אין א טאפ, I grill it אין א טאפ, אן קיין אן קיין סאוס, אן קיין oil, אפשר oil אפשר איז קען זיין אייביג אסאך מאל א שאלה, אבער אן oil איז זיכער גוט, ס'הייסט נאר מיט די אייגענע שומן, די אייג פעטנס פון די אייגענע עסן, יא מאכסט א איינער וואס גרילט א steak אין א pan אן גארנישט, די א pan, ער זאגט ער אין די אין די pan הייסט שוין צלי קדר און דאס הייסט קאכן, ווייל דא דאס איז אסאך מאל צלי קדר איז אסאך lot of times ווען מ'רעדט פון לגבי יורה דעה'דיגע בשר וחלב'דיגע type of שאלה שאלה וואס דאס האט א דין אייביג מיט, אבער דא האט עס א דין אזוי ווי בישול ווייל די גאנצע צייט די סברה איז אז ס'איז נישט דא קיין טאפ אינצווישן, ווייל איינמאל ס'איז דא א טאפ אינצווישן קען עס נעמט עס לענגער צו קאכן, so ממילא דאס איז לגבי די דין דא וועט עס האבן א דין אזוי ווי בישול, דינא כקדירה מותר להשעותו בחי. גם ממעט המחבר בזה אם נתן על גבי האש ממש דשם, אפילו בשר גדי אסור, כלקמן סעיף ב', עיין שם הטעם. אסור להניחו, געשטאנען דא אז אויב מ'לייגט אויף די פייער א צלי איז אסור, אם לא, שיש ששים בעוד יום להיות ניצל כל כך, שיהיה מצמק ורע לו, זאגט ער אויב ס'איז אויב ס'איז מצמק ורע לו, עט זיין די דין אז ס'עט זיין מותר. יא, והיא לדעה ראשונה מבואר בריש סימן רנ ג, ולדעה השני שם, דאס איז די וואס וואס דאס האט די רמ א אנגענומען, סגי אם ניצלין בעוד יום כמאכל בן דרוסאי, אויב ס'איז מאכל בן דרוסאי איז שוין גענוג אז הייס געקאכט וועט מען יא מעגן אריינלייגן, שמא להתבשל, איז געשטאנען דא אז ווייל ס'איז נישט דא קיין פייער איז א איז איז טארסט עס נישט קאכן, לייגן דארט, ווייל חמור ס'וועט נישט גוט קאכן עס מאכן א דחיה ווייל ס'קאכט זיך שנעל. כזה אחרונים בסימן רנ ג די מיני קטניות וירקות ושאר דברים הרכים אפילו בקדירה ממהרים להתבשל ווערט שנעל געקאכט ועל כן אפילו בחי חיישינן בהם שמא יחתה אפילו ס'איז רוי אזוי שטייט דארט ווייל ס'קאכט זיך שנעל ביים סימן סעיף ח' דארט רעדט מען פון די פון א מענטש האט אלע מיני beans און די מיני זאכן so וואס איז אויב א מענטש האט א טאפ וואס האט גאר אסאך זאכן, ער האט א ריזיגע ריזיגע טאפ, און האט די לפי מצב פון זיין טאפ גייט זיך עס נישט אפקאכן ווייל ער האט גאר אסאך, איז חזון איש נעמט אן, דאס איז א קולא, איך גלייב אז אסאך וואלטן זיך געדינגען, אבער איך זעה חזון איש האלט אז אויב ס'איז דא גאר אסאך זאכן, וויבאלד די מצב גייט זיך עס נישט אפקאכן, מעגסטו עס לאזן. ס'איז א קולא, יא, א מענטש וואס קאכט א ריזן טשולנט טאפ פאר כ'ווייס נישט ווי אסאך מענטשן, איז אפילו קען, whatever, א פאר, נישט קיין טשולנט, אדער א שטיקל פלייש, ער האט גאר אסאך ריזיגע שטיקל, ס'גייט זיך נישט אפקאכן, because it's very big, איז דעמאלטס וועט ער האבן א היתר. ווייטער, בבשר עוף שהוא בשר כשר וצריך בישול ביותר חיישינן לחיתוך, איז דעמאלטס איז עס אסור, אבל גדי, היינו גדי הרך, ס'איז ווייך. שהם מנותחים, איך געדענק איך האב אראפגעשריבן אין מיין טור וואס איז די נפקא מינה פון עז און גדי, און I remember I wanted to look it up, איך האב געהאט אראפגעשריבן, איך בין נישט געווען זיכער, איך געדענק ווען איך האב עס געלערנט האב איך נישט געוואוסט, בין איך געגאנגען איך האב אראפגעשריבן אין מיין טור וואס איז די נפקא מינה עז און א גדי, ווייס נישט אפשר איינס איז עלטער איינס איז יונגער איך ווייס נישט, געדענק שוין נישט, שהם מנותחים, אבל אם אינו מנותח צריך בישול כשור ועז. ס'דארף זיין דווקא די גדי איז צושניטן אויף שטיקלעך דעמאלטס איז עס עט עס עט זיך ווערן פארברענט ואם יחתה בגחלים לא יחרך הבשר וחיישינן לחיתוך. מותר, געשטאנען אז ס'איז מותר, וואס גייט דער מותר? אז אויב ס'איז גדי, ס'איז ווייך און ס'איז געשניטן איז מותר. בין אם חי לגמרי, דאס איז וואס כתוב כלומר ס'איז א גוף, שאם יחתה, ווייל אויב מ'וועט אויב מ'וועט מחתה זיין עס ווערן פארברענט. לפי טעם זה, אין חילוק בין אם צולע בתנור שפיו מכוסה, או צולע במגולה אצל האש, אזוי ווי שפעטער מען רעדט פון אפן דהכל שרי, אבל יש מחמירין לקמיה, דער עס הייסט דער רמ"א וואס שטייט שפעטער אז ס'דא יש מחמירים, סוברים, דאינו מותר בגדי ועוף, כי אם כשצולע בתנור שפיו מכוסה, אז ביי גדי האלט די נעקסטע שיטה, וואס דאס איז וועגן דעם זענען זיי האלטן זיי זענען רופט ער זיי אן טאקע די מחמירים, איז ווייל זיי האלטן ביי גדי אין א תנור דארף זיין דווקא מכוסה, רק שאינו טוח בטיט אפילו ס'נישט טוח בטיט, דעמאלטס איז די דין אז ס'אסור, ווייל אויב ס'טוח בטיט האלט ער אלעס איז מותר ווייל מ'גייט קיינמאל נישט מחטא זיין אויב ס'טוח בטיט, ואז אמרינן בגדי ועוף דקשה ליה זיקה, ולא יפתח פי התנור אבל כשצולע מגולה אצל האש, גם בגדי ועוף חיישינן לחיטוי. ויתקשה הבשר, איז געשטאנען דא אז דער מחבר האט געהאלטן אז א עוף וגדי אויב ס'איז אין א פלאץ ווי ס'איז טח בטיט איז דא א היתר ווייל ער האט נישט מורא עס אויפמאכן ווייל דעמאלטס וועט די ווינט קומען און ס'וועט מאכן די פלייש הארט און ס'וועט קאליע מאכן זיין פלייש. ואם היא בקדירה איז לא מהנה כשהיא טוח בטיט לדעה זו, ער האלט נישט פון די היתר אז טח בטיט העלפט ביי בישול, דהא לא איתקשיא, ווייל ס'איז דא א טאפ דארט, והני קמיה בהא דמסיק דמנהג להקל בזה דסבירא ליה דכיון שאינו מוכן לחתות, שהרי סתום הוא בטיט, ס'איז נישט גרייט, דארף ארבעטן אביסל שווערער, איז לא יבא לחתות, ואין חילוק, געשטאנען אזוי, דער רמ"א האט מסביר געווען אז לויט דעם מחבר שיטה איז נישטא קיין נפקא מינה ווי סאך ס'איז געקאכט געווארן, קאי דליל ב ה קאי אכל גוונא היתר וגוונא איסור, המבואר בסעיף זה, בדעת וכל זה דווקא בענינינו, דמיירי לענין צלי, אבל לענין קדירה, או צלי קדר, דגם דגם כן דינו כקדירה, יש חילוק בין חי לנתבשל. בעצם א פשוטע זאך, אינטערעסאנט פארוואס ער שמועסט עס דא אויס. ס'איז דער וואס איך זאג דיך אז ס'איז נישטא קיין נפקא מינה דא פון חי צו אביסל געקאכט נישט אביסל געקאכט, איז דווקא דא ווייל איך רעד דאך פון צלי, צלי קומט נישט אריין די גאנצע די שאלה. אבער ווען מ'רעדט פון אין א טאפ, אין א טאפ איז דא א נפקא מינה, בעצם דאס האט מען שוין גערעדט פריער אין סימן רנ"ג. ווי האלט מען דא? אבל אין קדירה או צלי קדר, דגם כן דינו כקדירה, יש חילוק בין חי לנתבשל קצת דבחי מקולין ליתנו סמוך לאש, בין בשר שור בין בשר גדי ועוף, נתבשל קצת אסור אפילו בשר גדי ועוף שמא יחתה, דלא חיישינן ההיתר שיחרך על ידי חיטוי, דכיון שבקדירה דצריך בישול רב, ומה נקרא בישול קצת? זאגט ער, מבואר לעיל בריש סימן רנ"ג דדייקא המסית סבירא ליה שם עד שיתבשל כל צרכו, שנתבשל יותר יהיה מצמק ורע לו, ויש אומרים שם סבירא ליה דכיון שנתבשל כמחמד דסרי נקרא בישול גמור ומותר ליתנו על גבי כירה ותנור שאינו גרוף וקטום. okay, we're almost finished, I'm sorry אז ס'נעמט דא אסאך ווערטער דא דאס. קצת איז געשטאנען דא אזוי, נישט קיין נפקא מינה ס'איז אינגאנצן געקאכט ס'איז בישול קצת, דאילו יכול להצלות מבעוד יום צלי הראוי אפילו בשר שור הראוי, אויב עס קען זיין געקאכט, whatever קאך מיינט, עט זיין מותר. והנה, לעיל בריש סימן רנ"ג, ווי שתי הדעות מה נקרא בישול הראוי ומה נקרא בענינינו לענין צלי, כמו שכתוב למעלה בסעיף קטן. הכל שרי, וואס איז דען הכל שרי? אז דא די רמ"א, וואס דאס איז בעצם די מערסטע נוגע פון דעם גאנצן סעיף, אז די רמ"א האלט אז אויב ס'איז טח בטיט, הכל שרי אפילו בישול, רוצה לומר, אפילו בקדירה ונתבשל קצת, אפילו ס'איז אביסל געקאכט, דלא חיישינן, ס'הייסט אפילו אביסל געקאכט וואס איז, מ'טאר נישט מאכן שהייה געווענליך, דלא חיישינן שיפתחנו ויחתה, פארוואס? כיוון שהוא סתום בטיט, ואינו מוכן לחתות, ס'איז נישט מוכן אויפצומאכן. וחולק בזה על דעת המחבר שמחמיר בזה כמו שכתוב בסעיף קטן י"א, והא דנקט הרמ"א בלישנא ויש מחמירים, אף על גב דלענין זה היא קולא, משום דבצלי אנן קיימא לן בי חומרא כלקמיה. ס'איז בעצם ער פאנגט אן מיט א קולא, אבער ס'איז דא א חומרא ביי גדי, ביי גדי איז ער מחמיר אז גדי אליין אז ס'איז געשניטן איז not enough, ס'דארף אויך זיין א פארמאכטע א פארמאכטע אויוון וואס איך האב א חשש ס'וועט אריינקומען א ווינט. ועל גבי האש פירט ער אויס איז אייביג אסור, אין רוצה לומר על גבי גחלים ממש, דבזה אפילו המחבר הכל אסור, כמו שמביא לקמן בסעיף ב', רוצה לומר אצל האש ובא לאפוקי מדעת המחבר דלא חילוק בבשר גדי שמותר בין אם צולע בתנור שפיו מכוסה בין אם צולע בגלוי אצל האש, אבל לדעתו אין היתר בגדי כי אם כשצולע בתנור שפיו מכוסה כמו שבאנו לעיל. סעיף קטן ד' בסעיף קטן. so, בקיצור וואס איז ארויסגעקומען פון דעם, וואס מ'דארף געדענקן פון דעם גאנצן סעיף בעיקר איז, somebody מאכט ביש צלי איז זיין נוגע וואס ער וואס ער קאכט, אויב ס'איז א זאך וואס קען זיך פארברענען, אויב ער וועט ארויפלייגן טאקע אויף די grill גלייך פאר שבת, איז אויב ס'איז גדי אדער עוף, איך מיין רוב מענטשן מאכן די מינע זאכן אפשר, עט ער מעגן אויב ס'איז געשניטן אויף שטיקלעך, דווקא אויב ס'איז א פארמאכטע. און אויב ס'איז אפן און נישט דא די עט ער נישט מעגן לויט אונז וואס אונז נעמען אן ווי דער רמ"א. סאו איף היז גאנא קלאוז היז גריל מעיבי. אבער לגבי ווען דו רעדסט וואס איז דיין נוגע איז לגבי תוך בטיט וואס קען זיין נוגע געוויסע היתרים וואס א מענטש קען צוגלייכן צו דעם אז אויב ס'איז תוך בטיט קען מען אלעס מתיר זיין אפילו בישול. Thank you so much, hope it wasn't too many words.